Apa yang membuat kita cemas dalam hidup? Sebab kita tak percaya. Kenapa orang 200-300 orang duduk dalam pesawat, masuk ke pesawat terbang, dia duduk, dia pasang seat belt, lepas itu dengan tenangnya dia terbang, padahal dia tak tahu siapa pilot, co-pilot yang ada di hadapan. Kenapa dia tenang? Kerana dia percaya. Saya alhamdulillah lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok, kadang terbang sehari sampai 2-3 kali. Belum pernah lagi saya ketuk pintu pilot, saya nak tanya, boleh saya tengok lesen awak? Awak ke sedang sihat? Tak ada mengantuk? Kenapa saya tenang dalam pesawat? Kerana saya percaya. Kenapa orang gelisah saat hidup? Kerana dia tidak percaya. Percaya itu dalam Islam namanya iman. Jadi nampaknya manusia ini lebih banyak beriman kepada pilot daripada kepada Allah. Beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah yang akan mendatangkan ketenangan batin. Tapi kadang hati kita ni berbolak balik, maka kita perlu istikharah. Kamu, saya nak menikah Ustaz Somad, dah istikharah? Alhamdulillah sudah. Berapa orang calon bakalnya? Ada 3 Ustaz. Macam mana nampak dalam istikharah? 3-3 nampak. Belum lagi. Ma khaba man istakhara, tak akan sia-sia orang yang istikharah. Wa ma nadima man istasyara, tak akan menyesal orang yang mahu meminta pendapat orang lain. Dulu kita ni bila ada apa-apa bertanya ke ayah, bertanya ke ibu, bertanya ke abang, bertanya ke akak, bertanya ke adik, bertanya ke ulama. Sekarang dia tidak tanya pada siapapun. Dia tanya pada siapa? Tanya pada Google. Fas'alu ahla zikri. Kalau engkau tak tahu, tanyalah pada orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun, kalau kamu tiada pengetahuan tentang agama Islam. Orang sekarang bila kereta dia rosak, dia bawa ke tempat betulkan kereta. Kalau handphone dia rosak, dia bawa tempat betulkan handphone. Tapi kalau agama dia rosak, dia tak faham, dia betulkan sendiri. Bila ditanya, kenapa engkau tak tanya pada ustaz? Kenapa engkau tak tanya pada ulama? Ustaz manusia, ulama manusia, aku pun manusia, maka kami sama. Sedangkan pengetahuan tentang dunia berbeza, apalagi tentang agama. Saya pun dalam masalah-masalah agama, saya bertanya kepada Habib, bertanya kepada ulama. Saya tak jawab sendiri, walaupun saya tahu. Kenapa? Karena mungkin hati saya condong kepada sesuatu dan saya menjawab tidak objektif, tak sesuai dengan kaedah agama. Kita bertanya kepada orang lain. Pisau tak dapat memotong kepala pisau. Pisau ada kepalanya. Siapa yang membentuk kepala pisau? Pisau lain. Itulah maknanya kita perlu nasihat orang lain. Kadang-kadang kita bagi nasihat, tapi hati kita keras. Saya kalau jumpa ulama, apa kata saya? Doakan saya, bagi saya nasihat. Begitu juga saya beberapa jumpa ustadz di Brunei Darussalam. Ustaz Somad, tolong bagi saya nasihat. Qul amantu billah tsumastaqim. Katakan aku beriman kepada Allah, istiqomahlah. Istiqomah inilah yang membuat kita sembahyang subuh, duha, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, qabliyah, ba'diyah, tazkirah maghrib ke isya, tazkirah subuh, ada pula iktikaf malam. Apa guna ini? Ini adalah supaya kita kuat dalam perjalanan panjang. Ustaz Abdul Somad, kalau private jet, dia hanya boleh terbang 3 jam non-stop. Lebih daripada itu dia mesti turun. Maka Ustaz Abdul Somad mesti hitung kira dari Bandar Seri Begawan ke Pekanbaru lebih tak 3 jam. Oh, kita mesti tanya dulu pada orang yang tahu. Kita tak boleh agak-agak. Kita agak kurang, rupanya lebih. Berhenti dia tengah jalan.
Apa maknanya? Bahwa ada pengetahuan tentang suatu ilmu bidang. Keilmuan itulah yang akan menerangi suatu jalan kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi orang yang tidak tahu, gelap itu boleh menjadi terang, maka akan gelap selamanya. Tapi ternyata ada lampu, ada lilin, ada pelita yang boleh menerangi jalan. Maka kalau kita bekerja di suatu tempat, tempat bekerja itu peduli kepada agama, kita tinggal di suatu kerajaan, kerajaan itu peduli pada agama, itulah nikmat yang sesungguhnya. Sebab nikmat-nikmat yang lain, saya kadang dapat WhatsApp, Ustaz Somad, apa hukumnya sembahyang di toilet? Awak nak cuba-cuba ilmu saya kah? Apa makna ni? Kamu siapa? Saya ni bekerja, Ustaz Abdul Somad. Supervisor saya tak bagi saya izin sembahyang, sebab kata dia time is money. 5 minit adalah wang. Jadi macam mana kamu sembahyang? Saya ambil kain di tempat toilet tu, maka saya hadapkan ke kiblat, di situ saya sembahyang. Kata saya, cubalah tengok kalau tak ada najis, ad-darurat tubihul mahzurat, daripada tak sembahyang sama sekali. Maka kadang kita tak menganggap ini nikmat, tapi ini nikmat luar biasa. Television ada acara agama, malam-malam, subuh-subuh, pagi-pagi penuntut-penuntut baca Quran, semua mengingatkan kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah nikmat yang besar. Kadang orang, karena dia tengok tiap hari, dia sangka itu tak nikmat. Sama macam orang yang ada di Makkah, karena tiap hari lahir di situ, besar di situ, dia anggap Ka'bah itu tak nikmat. Tapi bagi kita yang jauh, menengok itu luar biasa. Sama macam orang yang ada di Kaherah, menengok piramid Sphinx, itu kata dia biasa saja. Setahun, 2 tahun belajar, manakala cuti balik ke kampung. Sampai ke kampung ditanya orang, engkau pernah ke Sphinx dengan piramid? Banyaklah cerita. Rupanya belum pernah. Sebab apa? Sebab tiap-tiap hari dia tengok. Jadi yang tahu bagaimana kita di sini boleh mengingat Allah, di tempat kerja, office, di kerajaan tempat kita duduk tinggal, Melayu adalah Islam. Melayu tanpa Islam hilang tinggal layunya saja lagi. Maka bersyukurlah, satu hembusan nafas kita boleh katakan aku orang Melayu, dan saat itu kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Jauh berjalan banyak ditengok, lama hidup banyak dirasa. Cubalah kita berbual-bual, sembang-sembang dengan saudara-saudara kita, sedarlah kita betapa susahnya menjalankan agama di beberapa tempat. Maka nikmat ini kita syukuri dengan melaksanakan semua yang diperintahkan Allah Subhanahu wa ta'ala, jauhi semua yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang menyelamatkan kita. Sampai bila? Bukan sampai pensiun, bukan sampai berhenti kerja, sampai akhirnya malaikat maut datang mencabut nyawa, dan saat itu kita dalam keadaan husnul khatimah, dan kita saat itu mendapatkan kebaikan-kebaikan. Banyak setengah orang menganggap, engkau tak sembahyang ke masjid? Aku busy, aku sibuk lah, nantilah dah agak-agak tua sikit ke masjid. Dia tak tahu malaikat maut dah sampai Jerudong. Dia tak tahu malaikat maut dah landing. Dia tak tahu malaikat maut datang tidak melihat IC bila kau lahir. Bila sampai masanya, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun.